Haˍ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ mehˍ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ October ha pa 18 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 21. Haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'aˇ piˇ lawˬ. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ lawˬ-oꞈ. Daꞈ ve awˬ g'aˇ uiˍ la piˇ-oˆ. Liꞈ maˍ kuiˬ bawehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo liꞈ maˍ ve saˍ laꞈ lonˉ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yawˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ cawˬ, hpanˍ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ cawˬ, hpanˍ ceˬ taˍ ve kaꞈ maˇ cawˬ, hk'a peu-eˬ yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ hpehꞈ la cawˇ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, liꞈ henˇ yaˇ teˇ g'aˇ chi tu la leh saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ na nyi piˇ ve, saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ gawˬ ve kaˆ ve meh cawˬ leh k'oˆ ve, cawˬ ve neˬ gawˬ ve kaˆ ve pa taw ngaˬ hui aˉ poꞈ g'a veuꞈ ve yoˬ mehˆ laˇ. Aircon teˇ hpaˍ awˬ shaˉ hpehˇ-a leh gawehˬ te chehˇ ve yoˬ mehˆ laˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui henˇ ve awˬ hk'aˇ shawˍ k'o, physical, physics htaꞈ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh g'a k'oˆ k'o, gawˬ ve maˇ cawˬ. Lehˬ ve leh chiˆ ve ceh tiˉ cawˬ ve. Yaꞈ nyi haw ve chiˆ ve, sense hk'aˬ ma gaˬ-oˬ ve le, naˍ baꞈ hk'aˬ ma gaˬ-oˬ ve le, yaꞈ nyi hk'aˬ ma haw jaˇ chiˆ jaˇ tuˬ yoˬ ceh tiˉ k'oˆ ve mvuhˇ guˇ htaˇ gaˬ k'o ngaˬ hui kaˇ tuˬ yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ mvuhˇ yeˬ mvuhˇ cha ve awˬ lawn k'oˆ htaˇ, yaꞈ nyi haw ve chiˆ ve naˍ baꞈ hk'aˬ ma hk'aˬ ma taˆ-e ve mehˍ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ haw ve chiˆ ve awˬ shaˍ ceh-a laˇ k'o, suhˍ toˬ nyaˇ awˬ hawˆ k'awꞈ ceh-a laˇ k'o, hk'aˬ ma hk'aˬ ma k'awꞈ ce ve mehˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, haw ve chiˆ ve yaꞈ tiˉ tehˆ ve, gawˬ ve htaꞈ chaw maˇ tehˆ. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ gawˬ ve maˇ cawˬ. Gawˬ ve k'oˆ ve chaw haw ve chiˆ ve, i ve pa taw gawˬ ve hk'e le k'ai ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. K'o k'o naˆ hoꞈ ve kaꞈ cawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ ve, cawˬ ve neˬ naˆ hoꞈ jaˇ pa taw aˬ miˍ g'a tuˉ ve yoˬ ve a. Naˆ hoꞈ ve maˇ cawˬ. Naˆ hoꞈ ve a tehˆ tuˬ ve teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Awˬ g'euˆ htaꞈ tehˆ tuˬ ve ceh tiˉ cawˬ ve. Leh awˬ g'euˆ hk'aˬ ma hk'aˬ ma k'oˆ ve awˬ g'euˆ htaꞈ ceh tiˉ tehˆ ve chi pa taw, awˬ g'euˆ maˇ maˇ laˇ k'o naˆ hoꞈ ve chi maˇ la ve, awˬ g'euˆ maˇ laˇ k'o naˆ hoꞈ ve chi mehˉ k'ai ve chi pa taw, awˬ g'euˆ maˇ laˇ k'o naˆ hoꞈ ve mehˉ k'ai k'o, naˆ hoꞈ ve chaw maˇ cawˬ. Awˬ g'euˆ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ lehˬ, G'uiˬsha kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ te hpanˍ mehˍ saˍ laꞈ lonˉ. G'uiˬsha lehˬ daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ hpeꞈ taˍ te hpanˍ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hkawˇ na ve leh daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ g'aˇ i la htaˇ, maˇ daꞈ ve chi maˇ la ve, chi pa taw maˇ daꞈ ve maˇ la ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha te hpanˍ ve mehˆ chaw yaˇ daꞈ ve htaꞈ maˇ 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 te ve pa taw maˇ daꞈ ve tiˉ hpehꞈ la ve tehꞈ k'oˆ k'oˆ piˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ g'a g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'a piˇ lawˬ. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'a piˇ lawˬ k'oˆ ve, daꞈ ve htaꞈ maˇ maˇ te-a k'o, haiˬ ve chi mehˉ k'ai ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ k'o daꞈ ve ceh tiˉ te k'oˆ k'o, haiˬ ve nawˬ maˇ te-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ daꞈ ve maˇ te k'o, hk'a te ve hk'a peu-eˬ haiˬ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ lawn teˇ nyi maˬ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ daꞈ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haiˬ ve teˇ ceuˬ g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ daꞈ ve htaꞈ maˇ te htaˇ, haiˬ ve g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo haiˬ ve g'aˇ hteꞈ cawˬ maˇ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 2, ka naˉ ve 4 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˆ awˬ co-e G'uiˬsha hkawˇ maˇ g'a kaˇ, zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw kaꞈ maˇ g'a mawˬ ceˇ. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve maˇ te pa taw, a shu yawˇ ve a loˍ tiˉ te ve, bon yehˬ hk'aw lo tuˉ tanˇ kuiˬ caˉ daꞈ leh kaꞈ tuˉ tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ te maˇ na ve kaꞈ te ve, bon yehˬ hk'aw lo ca tuˉ tanˇ la ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ chawˍ maˇ caˆ te ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve htaꞈ pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Hpiˇliˇtiˆ chaw aˬ maꞈ bawˆ kaꞈ shonˇ ve, G'uiˬsha maˇ chehˇ laˇ leh hehˉ k'awꞈ k'oˆ leh ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'awꞈ k'ai taˆ leh ca k'awꞈ bawˆ-e kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shonˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve le k'oˆ k'o, haiˬ jaˇ ve pa taw, daꞈ ve a ciˉ kaꞈ maˇ te ve pa taw, G'uiˬsha maˇ nyi piˇ-oˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Sawˉdonˍ leh Gawˇmawˇraˆ ve awˬ lawn kaꞈ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ 13 ka naˉ 10, 13 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, haiˬ jaˇ, haiˬ jaˇ ve pa taw daꞈ ve maˇ cawˬ, daꞈ ve maˇ cawˬ pa taw G'uiˬsha chaw te luˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Lawˇtaˍ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ceh ponˬ piˇ tuˬ k'awꞈ gu ve kaꞈ, Lawˇtaˍ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ miˇ ma k'o mawˇ jehˬ sheˉ la ve k'awꞈ cawˬ ve law. K'awꞈ ponˬ ve kaꞈ awˬ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ yuˬ law k'o, teˇ pawˆ Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ henˇ g'a laˇ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ bvuhˆ ve htaꞈ te leh, awˬ pa geh k'awꞈ chehˇ leh, Mawˇbaˆ leh Aˍmonˍ chaw k'awꞈ paw la tcuh piˇ ve k'oˆ g'a mawˬ ve, daꞈ ve maˇ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo luˬ ve sheˆ ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve hk'e le. Teˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 19 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ tiˉ oˉ k'oˍ pui ve, jawˇmawˇ Aˍhaˆ ve miˇ ma Yeˍzaˍbeˍlaˆ chi Baˍlaˆ ve g'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tcuh leh, mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ nyiˉ ve baˆ ve fawˇ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ k'o, g'a kawˆ jehˇ ve, Hk'aˬ hk'e ceh ceh le k'o, Eˇliˇyaꞈ awˬ to kaꞈ suh gaˇ jaˇ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve, ngaˬ suh gaˇ jaˇ G'uiˬsha awˬ k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve awˬ lawn k'o, haiˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ leh daꞈ ve awˬ g'aˇ nuˇ htaˇ, daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ suh gaˇ ve law. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, chaw yaˇ chi haiˬ ve htaꞈ tiˉ te k'o, daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chi haiˬ ve awˬ hawˉ lo ceh taꞈ iˉ g'a chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, haiˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ yawˇ awˬ hk'aw lo haiˬ ve doˆ taˍ k'o, haiˬ ve te tawˆ la ve ceˇ, daꞈ ve doˆ taˍ k'o, daꞈ ve te tawˆ la ve. Daꞈ ve awˬ cehˬ k'o, daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve, maˇ daꞈ ve awˬ cehˬ k'o, maˇ daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo doˆ a ve awˬ ceuˬ chi maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'o, maˇ daꞈ ve teˇ te tawˆ la ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh beˬ ve lawˇ ve leh haiˬ ve meuꞈ ve miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ nyi leh, dawˇ nyi chehˇ k'o, awˬ to te tawˆ la kaꞈ oˇ ve ceh tiˉ te tawˆ la htaˇ, g'a ve awˬ bon kaꞈ haiˬ ve ceh tiˉ hpehꞈ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la maˇ g'a. Chi pa taw haiˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ htaˇ k'o, daꞈ ve chi awˬ g'aˇ nuˇ ve law. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo haiˬ ve cawˬ leh haiˬ ve htaꞈ te ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve awˬ g'aˇ uiˍ a laˇ k'o, haiˬ ve awˬ g'aˇ i tuˬ ve pa taw, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ daꞈ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te k'o, haiˬ ve chi awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve yoˬ. Chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ chi daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ la htaˇ, leuˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la tuˬ law. Chiˇ mvuh liꞈ teˇ teˇ leh shehˆ awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, haiˬ ve chaw hui dawˇ hk'aˇ piˇ ve kaꞈ maˇ na, venˇbaˆ yaˇ hui ve yaꞈ k'aw kaꞈ maˇ k'ai, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw geh kaꞈ awˬ chawˇ maˇ te, hk'aˬ htaˇ kaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, awˬ baˬ lo maˇ daꞈ k'aꞈ yaꞈ piˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ cuˇ leh, yawˇ a shaꞈ teꞈ hk'aw daꞈ ve hk'a biˇ hpehꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, mvuhˇ cha chiˆ ve, mvuhˇ goˇ jaˇ ve hk'aˬ ma g'a hpuˇ kaꞈ, yawˇ ve suhˆ cehˬ chi awˬ geu chi iˉ kaˆ htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ nawˬ k'ai daꞈ ve awˬ bon g'a chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ k'o, awˬ baˬ lo hk'aˬ ma luˬ ve sheˆ ve cawˬ chehˇ kaꞈ daꞈ ve chi ngaˬ hui geh cuˇ leh hk'a biˇ hoˆ zuhˇ g'a ve law. Suhˆ cehˬ teˇ cehˬ daꞈ k'o, hpaˆ ngaˇ awˬ hiˉ awˬ meuˍ hkeh jehˇ leh caˇ g'a ve k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Chi pa taw, Yoˇsehꞈ teˇ g'aˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ hk'aˇ suhˍ chi g'aˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo g'a hpu g'a jehˇ caˇ ve tiˉ maˇ heˆ. Meuꞈ ve kaˇ ve suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ leh shu mvuhˇ shu miˬ lo kaꞈ hawˉ caˇ g'a leh paw sha la taˍ ve Yoˇsehꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw daꞈ ve awˬ ceuˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw biˇ k'ai taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Paˇshaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ ma Eˇsaˍtaˆ teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ leh, jawˇmawˇ geh k'ai leh jawˇmawˇ htaꞈ hto piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ suh kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ a k'o, awˬ bon g'a ve chaw maˇ maˇ cawˬ ve law. Chi pa taw daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ lawˬ tehꞈ, ngaˬ hui Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve, daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ hkawꞈ 10 awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw daꞈ ve htaꞈ te ve htaˇ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve. K'o daꞈ ve chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma ve le. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 14 te leh 22 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw daꞈ ve ceuˬ k'oˆ ve chaw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ te daꞈ ve, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ daꞈ ve htaꞈ te daꞈ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ ve, teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha bon g'aꞈ chiˇ mvuh ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ ve awˬ ha hpu ve awˬ miˬ htaꞈ aˬ miˬ htaꞈ maˇ suh tcuh ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ k'oˆ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te ve, caˇ nyi lawˇ nyi ve htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ dawˇ nyi leh maˇ te ve ceh tiˉ meh daꞈ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la leh haiˬ ve chi i k'ai yawˇ k'ai ve law tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ chaw teˇ g'aˇ shawˉ hkiˆ hkanˍ ve yawˇ awˬ hk'aw lo hpuiˇ nyiˇ hkeh chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ hkeh hpuˉ-e ve, teˇ hkeh naˆ-e ve, teˇ nyi le jehˬ daꞈ cheꞈ daꞈ ve, nawˬ hk'aˬ ve teˇ hkeh g'aˇ tcuh ve le k'o, ngaˬ g'aˇ tcuh gaˇ ve teˇ hkeh awˬ caˍ ve, maˇ g'aˇ tcuh gaˇ ve teˇ hkeh awˬ maˇ caˍ piˇ piˇ te te ve chi pa taw, awˬ g'aˇ cawˬ leh awˬ caˍ ve g'aˇ tcuh gaˇ teˇ hkeh g'aˇ ve chi pa taw, ngaˬ awˬ hpuˉ-e ve awˬ caˍ piˇ ve, hpuˉ-e ve g'aˇ tcuh gaˇ ve pa taw, hpuˉ-e ve lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cheꞈ daꞈ kuiˬ hk'aw g'aˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'awˬ daꞈ chehˇ ve, daꞈ ve htaꞈ te gaˇ ve nyi ma cawˬ ve, maˇ daꞈ ve htaꞈ te gaˇ ve nyi ma kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ te gaˇ ve hpawˇ lo maˇ hteꞈ uˉ hkuiꞈ, g'aˇ hteꞈ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh daꞈ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve k'o, maˇ daꞈ ve chaw yawˇ hk'aw yawˇ i k'ai yawˇ k'ai tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma, daꞈ ve htaꞈ te gaˇ ve, maˇ daꞈ ve htaꞈ te gaˇ ve chi ve cawˬ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ te gaˇ piˇ lawˬ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htaꞈ uˉ peunˍ tcuh ve hk'aw lo ngaˬ hui ve daꞈ ve hpawˇ lo awˬ g'aˇ uiˍ la tcuh leh, maˇ daꞈ ve htaꞈ i k'ai piˇ-a veuˬ. Daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui geh hk'a biˇ cawˬ tcuh piˇ leh, awˬ paˇ awˬ kui maˇ daꞈ ve htaꞈ mehˉ k'ai piˇ-a veuˬ. Haiˬ ve htaꞈ, haiˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ taˇ g'aˇ piˇ lawˬ. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ lawˬ k'oˆ hk'e ngaˬ hui geh lo daꞈ ve maˇ maˇ cawˬ la leh awˬ g'aˇ uiˍ piˇ lawˬ ve hk'o maˇ daꞈ ve ceuˬ teˇ hpaˍ i k'ai mehˉ k'ai piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ, g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˉ peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e, a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ piˇ laˇ peuˬ ve pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Maˇ daꞈ leh haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te heuˆ tuˬ, maˇ g'a dawˇ heuˆ tuˬ ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ. Maˇ daꞈ ve htaꞈ maˇ g'a k'oˆ, maˇ g'a yaw, maˇ g'a te hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui ve nyi ma co ha k'o kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ lawˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve naˬ ve gawˬ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ leh nyi ma luˬ leh dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi ma hk'aw hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ leh ha lehˬ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve hk'aw ponˬ ve hpehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ bon te laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ to kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'a va leh chiˇ nyi chehˇ ve pa taw daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw maˇ maˇ htaꞈ awˬ bon te piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh caꞈ laˇ taw laˇ feuˉ laˇ deh laˇ sheˍ. Yaˇ cuˬ shi fuˉ hkoˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ htaˇ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ga laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve maˇ k'oˆ, awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ hk'oˆ kanˉ ca te caˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ ve pa taw, yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ la daꞈ la leh g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve cuˇ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve htaꞈ cuˇ leh kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi leh te ve pa taw, ngaˬ hui ve aˉ g'uiˬ ha hawˉ lo daꞈ ve chaw maˇ maˇ htaꞈ awˬ bon pehˬ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Haiˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo taˇ g'aˇ piˇ lawˬ. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ leh yaꞈ nyi teˇ nyi htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yehˬ miˇ paˍ chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ nyi ma hk'aw lo la piˇ, lo la tuˬ yawˇ lawˬ chehˇ ve mawˇ peuˬ. Yawˇ lehˬ daꞈ kehˬ paˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve, nawˬ nyi ma hk'aw yawˇ htaꞈ lo la piˇ. Nawˬ nyi ma yehˬ miˇ hpawˇ leh Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ k'o, yawˇ lehˬ nawˬ k'oˆ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve, yawˇ nawˬ htaꞈ htaˇ hk'awꞈ laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve yoˬ. Nawˬ nyi ma hk'aw Hkriꞈ htawˇ lo la piˇ, lo la piˇ. Yawˇ lehˬ ha k'a puiˉ jaˇ ve htaiˍ hkawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ nyi ma hk'aw lo la tuˬ lawˬ chehˇ. Yawˇ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ ve k'o, yawˇ nawˬ geh lo la tuˬ yoˬ. Yawˇ ha k'a puiˉ ve shiˍ la tuˬ yoˬ. Nawˬ nyi ma yehˬ miˇ hpawˇ leh Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ k'o, yawˇ lehˬ nawˬ k'oˆ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve, yawˇ nawˬ htaꞈ htaˇ hk'awꞈ laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve yoˬ. Nawˬ nyi ma hk'aw Hkriꞈ htawˇ lo la piˇ, lo la piˇ. Yawˇ lehˬ mvuhˇ naw lo la ve Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve, nawˬ nyi ma hk'aw lo la tuˬ lawˬ chehˇ. Nawˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ awˬ tehˬ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ cawˬ htaˇ yawˇ htaꞈ lo la piˇ. Nawˬ nyi ma yehˬ miˇ hpawˇ leh Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ k'o, yawˇ lehˬ nawˬ k'oˆ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve, yawˇ nawˬ htaꞈ